Yesaya igice cya 56 igice cya 55 umurongo wa 6 murondera uhoraho umwambaza akiri hafi. Nehemiya igice cya 2 umurongo wa 20 aramwishyura ati Imana nizotuma bikunda. Intahe Ngirakamaro TV. Umwami Yesu arindeze niwatanga amajambo umunyabyaha ngo renguka wumva iby'ubugingo atugirira ubuntu akatwiyegereza amajambo meza cyane yo kunera umunezero niyo meza ndayakunda ntahatanezera. Uhoraho yicara abantu mu isi biteye n'umuntu mu mutima. Kamuriro cya 6 umurongo wa 8 ariko nawe Uhoraho aramushimira. Ikaba twavugishwa n'Imana Yesaya igice cya 9 umurongo wa 6 kuko umwana tuvukiye uba umwana w'umuhungu ubutware buzoba mu bitugu vyiwe azovuga igitangaza umujyanama Imana y'ubushobozi. Yesaya igice cya 56 igice cya 55 umurongo wa 6 murondera uhoraho umwambaza akiri hafi. Nehemiya igice cya 2 umurongo wa 20 aramwishyura ati Imana nizotuma bikunda. Zaburi igice cya 1 umurongo wa 1 umuntu atagendera mu nama z'abantu ndagarara mu nzira z'abanyabyaha aticana n'abacokoranyi. Zaburi 34 umurongo wa 14 tandukanywa n'ibibi kora ibyiza. Zaburi 91 umurongo wa 1 bambwiye ko gusumba byose azari mu gitutu cy'ishobora byose. Zaburi ya 62 umurongo wa 1 Mana niwe Mana yanjye nzozishwa kurondera. Zaburi ya 37 umurongo wa 3 yizigira Uhoraho kora ibyiza guma mu gihugu ushishikariza ukuri. Zaburi 119 umurongo wa 40 Zaburi 119 umurongo wa 42 niho nzobona icyo nishyura ubundi uteko nizigira ijambo ryawe. Zaburi 119 umurongo wa 1 hahirwa abagenda batunganye bakagendera mu byagezwe by'Uhoraho. Zaburi 126 umurongo wa 3 ni koko Uhoraho yadukoreye ibikomeye natwe turanezerewe. Zaburi 125 umurongo wa 1 abizigiye Uhoraho bameze nk'imisozi Siyoni itazavuganizwa bakayamushimangira ibihe byashize. Zaburi 125 umurongo wa 2 uko imisozi ikikije Yerusalemu Uhoraho akikije abantu biwe uhereye none bashitse ibihe byose. Ubutumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 3 umurongo wa 2 ati nimwihane ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Ubutumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cya 13 umurongo wa 30 reke bikurane byombi
bita mwige. Matayo igice cya 13 umurongo wa 49 ngo niko bizoba ku mpero y'isi abamarayika bazoze barobanure ababumva bose. Matayo igice cya 28 umurongo wa 20 ubigishe kwitondera ibyo n'abageze byose ibyo ndi kumwe nawe gushitsa ku muhero w'isi. Matayo igice cya 5 umurongo w'umunani ntabwo abatunduye aribo bazobona Imana. Matayo igice cya 5 umurongo wa 14 umuco w'isi gisagara cyubatswe ku mpinga y'imisozi gishobora guhishwa. Matayo igice cya 5 umurongo wa 15 ntawotere gitara wagiwike k'igisiga. Mariko igice cya 16 umurongo wa 6 arababwira ati ndazi ko murondera Yesu mu Nazareti umwe yabambwa umwe yazutse ari hano biraba aho bari bamushize. Mariko igice c'icumi umurongo wa 50 nayiti impuzu yayo irabaduka yegera Yesu. Luka igice ca mbere umurongo wa 13 marayika aramubwira ati ndatinya Zakariya ibyo wasavye vyumviswe umugore wawe Elizabeti azokuvyarira umuhungu uzomwitwe Yohana. Luka igice ca mbere umurongo wa 31 umve uzosama inda uvyara umuhungu kandi uzomwitwe Yesu. Luka igice ca mbere umurongo wa 31 fata jambo rivuye ku Mana rikuru ububasha. Luka igice ca kabiri umurongo w'vyara umuhungu wuriza amuryamika mu bwato bw'inka amuzigira kw'impuzu y'uruyoya. Luka igice ca kabiri umurongo wa 11 umunsi umukiza yavukiye mu gisagara ca Dawidi uwe Kristo umwami. Luka igice ca kabiri umurongo wa 51 amanukana nabo ati Nazareti y'amavuko. Luka igice ca kabiri umurongo wa 52 kandi Yesu abize ubwenge no gukura no gushimwa n'Imana n'abantu. Luka igice ca 18 umurongo one mbega Imana izocira abo yatoranije urubanza rubakiza abayorogera ku nanga no mw'ijoro naho ibateze. Luka igice ca 18 umurongo wa 5 amucira urubanza rumukiza kandi kuko umupfakazi agoye ndamucira urubanza rumukiza ngo ntiyamaze iminsi yose akanzikiriza. Luka igice ca 19 umurongo wa 6 Luka vuba amwakirana akanyamuneza. Luka igice ca 24 umurongo wa 23 abuze ikiziga ciwe baraza batubarira yuko abamarayika babiyeretse bavuga yuko ari. Luka igice ca 24 umurongo wa 6 hari hano ariko yajutse nibuka ibyo yababwiye akiri Galilaya. Luka igice ca 12 umurongo wa 35 mwabe mugavye ko mutazi umunsi canke isaha. Yohana igice ca mbere umurongo wa 12 ariko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gushika abana b'Imana nibo bizeye izina rye. Yohana igice ca 15 umurongo wa 4 umwe muri mwe
jewe nanjye neme muri mwebwe. Yohana igice cya 15 umurongo mwaguma muri jewe amajambo yanjye nkaguma muri mwebwe mutabe icyo mugomba cyose bizobabera kuba. Yohana igice cya 14 umurongo wa mbere muhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanjye mwizere. Yohana igice cya Yohana igice cya 14 umurongo wa kabiri muhira kwa data hari amazu meza yaba adahari ndayababwira. Yohana igice cya 15 umurongo w'icumi mukundane nk'uko nabakunze mume mu rukundo rwanjye. Zakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 11 Yesu abakuwemo akadurwa mu ijuru azoza atyo kuko wamubonye ajya mu ijuru. Zakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 4 bose kuvuga muri mukeya bashaka kuvuga ikindi ndimi ko mpema bahaye kuvuga. Zakozwe n'intumwa igice cy'icumi umurongo wa 4 aramubwira ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byatumye bikimitse imbere y'Imana. Abaroma igice cya 23 igice cya 3 umurongo wa 23 bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana. Abaroma igice cya 12 umurongo wa 2 umushushanyo n'ivy'iki gihe amara mu buduke bwose. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12 hahirwa umuntu azihanganira umugerageza ko niyamara kurama azohabwa igiciro cy'ubugingo cy'Imana yasezeraniye abayikunda. Igice cya mbere cyanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo w'indwi abo dukundana urukundo ruva ku Mana umuntu wese akundana yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Igice cya mbere cyanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo wa 14 natwe twarabibonye tubishyize impamvu yuko data wa twese yatumye umwana wiwe kuwukiza w'isi yose. Igice cya mbere cyanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo w'icumi nicyo kiri mu rukundo suko twebwe twakunze Imana ariko nuko ariyo yadukunze igatuma umwana wayo w'ingano n'ibyaha byayo. Igice cya mbere cyanditswe na Yohana igice cya 3 umurongo wa 5 kandi umuntu wese amuziga kw'ibyo arigeza nk'uko arubera. Igice cya 3 cyanditswe na Yohana igice cya mbere igice cya 11 umurongo wa 1 ukundwa ntukigane ikibi ariko wigane icyiza. Imigani igice cy'icumi k'umurongo wa 1 umwana w'ubwenge anezereza se ariko umwana w'igifu ababaza nyina. Byandikishijwe Yohana igice cya 22 umurongo wa 12 ndaza vuba nzanye ingero buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Byandikishijwe Yohana igice cya mbere umurongo wa 18
kandi ndi muzima nari narapfuye kandi ndi muzima nari narapfuye kandi nabamura ndi muzima ibihe bitazoshira imfunguzo z'urupfu n'iz'ikuzimu. Abigalatiya igice cya 2 umurongo wa 20. Nabambanywe na Kristo ariko nyamara sijewe ndiho, Kristo ariho muri jewe. Ivyo nkora byose kiriho mu mubiri bikoresha no kwizera Imana akunze akayungu. Ukaba nawe ufise intahe wifuza gutanga cyangwa izindi nyigisho cyangwa ugomba kuduhuza n'ubifise, twandikire kuri ino nimero ya WhatsApp 68 884 981 68 804 canke 68 42 14 47 68 42 14 47. Kaze twiteze intahe zivuye muri mwebwe kugira natwe tuzisangiza abandi. Izina rya Yesu rirusheho guhabwa icubahiro. Kaze, Imana ibahezagire. niyo meza ndayakunda ntahatane